Tudi tunuela muoyi bateleji basumba bateleji ba kunanga banangi balondi ba Miroir du Grand Kasai ili ni disanka dienu dia kuakadila honorable conseiller communal Adolphe Kalonji mu ndongamu utudi bakangula ku Miroir du Grand Kasai ni nuambile ni yeki muntu wa kumpala homme politique wa kumpala wa meme kuakadila mu tshididi tshia kuetu ndongamu lubanga dita kuneku ku Miroir du Grand Kasai nutulondela miaba mila nutulondela ku bulaba bua Katanga nutulondela ku Tshinsansa mpuila mambu nutulondela mu matunga wonso tutunuela tuasakidila bua kulamata Miroir du Grand Kasai ya nganga akadila pindiewu honorable conseiller communal Adolphe Kalonji honorable wetu Wetu au tatu Eric wetu au wetu bishi bukola bua mubidi to mulopo muditumbisha nene ah mulopo muditumbisha Ouais. ne mwana wenyi makanda uditumatuma we tudi bajima honorable udi honorable conseiller communal mu commune wa Dibindi kadi tutu antumvua ni conseiller communal mudimu muine wa conseiller communal eh, mu province wa Kasai Oriental mudimu kayi ah ok uh, twasakidila bua lukongu uh, banga banga ndinganji ngela badi batuteleja twasakidila wa bungi lela kalumbanji parce que temps udi baaccordé bua kutulondawu tshileja dinanga dia bungi ku malu a, a ditunga mm, adi wela lukongu lua ne conseil communal wawa wenda mu Kasai Oriental Uh, ndi ndeja muaba bua ne uh, conseil communal ki mua tukala mu Kasai Oriental to ng'élection idi mienzeka bua république mujima alors conseil communal mwenza bu tshi kinyi mwenza tshipuita munwafanga mu tubulu twabula batu babiki commune muleji wa mpala wa bantu au niveau wa, wa commune badi ni uh, mission imwepela angabi ni ba bana betu badi babikile ba député provinciaux ah, ba député provinciaux c'est au niveau de la province atu tuweka mu ma commune tutusangana bakwidi ba bantu badi babikila bwani ba, ba conseil communaux bajika dia ndi devoir wa anyi uh, mudimu wa kuangata malu a bena ntanda mm. mm. kuafikisha mu mpuilu wabu uh, kuenza ma décision anyi ma tshishimbidi akubandisha kudi bourgmestre bua ntungulukilu wa musoko mm. e, à part tso tshia kudi kabidi mission minena anyi mudimu munene wa conseiller wa kusungula mm, kusungula bourgmestre wa, wa commune bu mutudi mudi bindi bamwena tanda batusungulu à part malu kabu kabu atubayikila nabo mu campagne atuli mukatshi mua kuyi nabo mu makonje etu mudi kabidi devoir munene wa kusungula bourgmestre wa commune wa Dibindi bourgmestre wa commune wa Dibindi ni tshia buakala mumbuka kutudi tetu udi umbuka kutudi tetu sur base wa discours programme discours programme dienda didi ntshia mua kupetangana ni desiderata parce que tetu bayikila ni bamwena ntanda bua bokutolela bo mikanda batuambila malu abo alors adi bourgmestre ulwa udi ni tshia mua kulwa ni vision mufuanangana u rencontrer besoin ya, ya bamwena ntanda imanyi mwakula mu tshikosu tshidi tshiamba mudimu wa honorable conseiller eyo nyimuvua bionso bidi muamba bamwena ntanda bateleja bionso bidi muamba kadi nyimwana nunu lala nuambelu bakuabo balala ku, ku palais de la nation bakuabo bina balala nyi kwa premier ministre bamba nyi tutuke ba élection angambile kabingila kai kanu ngebele élection ah ok uh, mwafu mkuti kuleja mwabe bwani katona tuye ku élection na ngwamu muntu la nunu bwani ngashala bourgmestre tuye ku élection tu vote to ku élection tu tuya di muntu jule ni discours programme ou présenter discours programme jenda tu jumvua tout les réalités du sur terrain parce que peut-être tout bumbuka ma circonscription tout ba to mwa panda par rapport à bidi wambe vraiment il mérite avec son projet bidi bien apporter un plus ku ku commune wetu kidi muntu mulaka inangwa muto pinja tudi tuya kudi ba haute autorité bua ku réclamer élection bua ku installer mungalata parce que tubasanga ni avènement wa wa président Félix mutu kwa ditunga bua tshingani parce que il nous a amené l'état de droit état de droit ou mungalata mungalata ou il faut bwani kubuela principe wa redevabilité mufila ilusa bua miako ya tshikuku redevabilité ayi bourgmestre wenza ufi wanda rapport kudi badi bamusungula bourgmestre kentsha bwakalaka bidi mu mutu atshala Anyi mulue ku tshiala to. Bourgmestre ni tshia buakala mumbuka sur base wa discours programme ni adi wenza mudimu bamu evaluer sur base wa discours programme dienda adi. Dans le 100 premiers jours batangila bua ni quelles sont actions anyi mudimu udi bourgmestre mupose après ma recolte ma recette adi wangata mu entité mukuata nawu mudimu kayi bidi buakala upeta henda bu makuta adi umbuka bu ma, ma retrocession. Bu concentre nyinguela kalu Kongo bu homme politique. Dituku dia malaba ministre wa munda mua ditunga muomekela malu a kuetu kudi Jacquemain Shabani muangata diangadika kuitshila ku autorisation wa mfumu wa ditunga wamba nyi ti nyi muajika mvita amanya atutshiena mu mvita kakuena mu depute nansha umua bua kuproposer motion eshi bua kudeshoir gouverneur wa mu wa mu province yonso wa mu ditunga dia Kongo wa mungalata pindi weba bu homme politique udi muakadika bualu ebushi. Badi badi bamba bua ni la gouvernance par excellence, c'est le législatif. Udi mumona tuya mu exemple typique surtout ni ba bourgmestre. Les bourgmestres sont nommés avant notre avènement, avant avènement au conseil communal. Ils sont là. Prenons sur le 26 provinces et toute l'étendue de la République. Les bourgmestres nommés. Quel pourcentage de bourgmestres a excellé dans la bonne gouvernance? Pourquoi? Parce qu'il n'y avait pas un mécanisme de contrôle sur makuta adi buakala babahesha makuta adi bangata sur terrain kakuvu contrôle. Alors tetu tudi tulomba VPM de l'intérieur bua ni atangila muaba awu a organiser ma séance de formation sur la bonne gouvernance. D'après moi, ma petite expérience, ce sont en RDC, ce sont les gouverneurs qui sont les premiers acteurs ou les acteurs du premier plan mu déstabilisation à ma province. Ma gestion, c'est pas l'Assemblée. L'Assemblée ne touche pas à l'argent. Prenons l'exemple de Tshopo, Ku Tshopo, hein? Ku Tshopo, le gouverneur a détourné noir sur blanc. Hein? Mbamu des choix à bitia. Dossier wajuku wa ikushi ba non non qui m'a accordé ton wajuku wa ikushi mais détournement du coup. Détournement du coup. Alors même bani bani ba annuler ma motion, tout ça. Maintenant, ma détournement ou bidi biya kwe. Je ne trouve pas, il faut qu'on organise formation, ma séance à mise à niveau. Hein? Ba gouverneur, ba, ce sont les gouverneurs, le premier, ba déstabiliser, tel que j'ai dit, les gouverneurs, ba déstabiliser kumpala. Vous voulez dire que vous êtes contre la proposition? Je suis contre cette proposition-là. Parce que, motion, par exemple, elle dit, bah, je la motion. Moi, je suis parlementaire. J'ai une motion contre l'autorité exécutive. Mwambo wanje mubanda bwa bwalu kampanda bwalu kansanga. Adi ulo udi ni temps wa kuandamuna. C'est du andamuna. Moi, je suis pas Dieu. Ki mamba ni motion évangile to. Udi ulo wandamuna. Il y a une raison si ba ba voter contre, on va voter pour to. Il y a une raison to, on va voter pour. Moi, je vois pas un gouverneur ou travailler bien pendant ngwemu ba ba jouer une motion ba fika moi assemblée ba voter pour la mauvaise foi ou bien pourquoi. C'est on soulève la motion quand il y a mes gestions, quand on ne voit pas clair. Alors l'autorité ou dit ni wanya ya ka dû exprimer parce que c'est que les VPM veulent faire, c'est une façon de changer des dispositions constitutionnelles. Parce que contrôler l'exécutif, les motions et autres, c'est dans la Constitution. L'Assemblée provinciale est issue de la Constitution. Constitution ou dit expression directe wa ba entendre. Alors, s'il faut bon, ba ba modifier ma disposition à mon constitution, il faut rentrer vers ba entendre. Une bonne démarche. Proposition de mais la façon, la procédure ou dit ba ngata ki ou dit mubi. Qu'on laisse d'abord, qu'on respecte la constitution jusqu'à l'avènement d'une nouvelle constitution. Oui. Donc vous avez vu que non, ce n'est pas une bonne idée de C'est pas une donner bonne ce idée. Oui. moratoire. C'est pas une bonne idée. Tant que cette motion-là est constitutionnelle. Est Honorable, garantie. alors le pays est agressé. Vous n'êtes Oui, pas au le courant que pays, le pays le est pays, agressé. Oui, le pays est agressé. Le pays est agressé et quand il y a de petites subventions en période de guerre, et vous voyez un gouverneur détourné. Il est plus que l'agresseur. D'ailleurs, selon les contextes du VPM, il veut juste créer l'Union nationale. Oui, il faut l'Union nationale. Il faut l'Union Il faut que, il faut que les petits moyens là, parce que des grands fonds sont envoyés à la guerre. Alors, de petits fonds, hein, que les provinces reçoivent là, doivent être bien gérés. C'est pourquoi j'ai proposé une belle formation ou ma mise à niveau sur la gestion de la matière fiscale. Honorable, merci, le temps nous fait vraiment des défauts. Alors, pouvez